Doanya. Iya. Oh, bapak kamu. Kok tahu? Kok tahu? Ya, soalnya kamu telah menjaga adikku. Kok nyén to bagus gunjing? Baju putih, tukang ugal, jeg bagus sajan sing lah. Jan, Bu. Ban désa, Désa Adat Kekeran. Sampun mendukung dana pembangunan di pura. Konyang dukungé. Lah, cuma digaé, Pak. Jani magamel barangné saka gongé. Serba bisa, bendésa iraga. Tepuk tangan, semeton. Tepuk tangan, semeton. Masa kéné yang jalan? Kang Wang péh. Idep sing éh. Oh kan patut éh. Oké, Pak. Kanggo né luwung. Daripada pasangan sebelah nggak ngasih apa-apa. Ratu. Nénten becik Ratu sakadi puniki, Ratu. Nyam-nyam titiang, Ratu. Dados Ratu nénten kayun marayunan sareng kalih rahina. Sampunang sakadi punika, Ratu. Sampunang, sampunang sanget nyungsung ring manah ring Ida Ratu. Ratu, patut sakadi punika, Ratu. Sampunang masanget sumedia. Ratu juga jaya. Kéto masih Sari. Sing ja ulian ento dogén, Mo. Cihna sané kaon, sané banget nyungsung tan kayun gelah. Yén manut tetengger Moé, kénkén mirib. Né, bungkung wantah pican Ida Hyang Widi Agung. Tan pasangkan socané ilang, Mo. Kadulurin lantas, ban titiang gelah ané nyengkala. Sing kapineh ban gelah. Ali-aliné puniki, wantah pican Ida Hyang Widi Agung, sané santa nyambut titiang. Pipisané lakar tulung titiang. Rauh ring tengah wenginé, katuntun titiang, sareng impian titiang sané nyengkala. Puriné puniki kalajah antuk gambar agung. Keneh puriné Ibu. Ibu sané nambel impian titiang. Asapunika taler Ida Hyang Widi Agung. Raris anyud tetekan Ibu. Tan pasangkan socané ali-aliné puniki. Ilang. Nénten kapineh titiang. Asapunika, sané banget nyungsung kayun titiang. Ané jani, Ibu lakar tuntas di pamanané. Lantas ulung pamangkin aturan di déwané, pasraman. Paman Agung, Paman Agung. Nggih. Nggih. Yén sampun sakadi asapunika, kalarang badan niki manah titiang. Ané jani, panggemang kayun di déwané. Aku kebetulan kerajaan, menang kita ring Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Dumugi suéca pamangkin kulit déwané tan mapialan kepung-kepung sraman. Ayo, yén sampun sakadi asapunika, bintang suksma titiang. Sané mangkin, titiang jagi ngelas titiang pamangkin kulit déwané, asapunika, déwa raja. Ayo, yén sampun sakadi asapunika, titiang Nah, saya kamu balik. Sampunang nika sujud kayun. Wangiang titiang mrika. Masih kasép jalan beliau itu, paling mengatur jalan jati. Iya nih, Gék. Jo, mirip suba pejalan sing ada nak ini. Adi ilang Ratu Déwagung né, ijo ini kasasar né. Cara tugel ajak tuh. Adi cai jak dadua dija Déwagung. Wénten Gusti Patih, titiang bisa wau ring alas. Adi bisa, kan? Ulian kénten nika titiang ngempah pamargi nika wau. Nah, pang sing énggal kasép, lan kemo, jalan kemo né. Ring nika, pasraman. Nah, kemo ke pasraman. Inggih, terus, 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 mati. Nah, juga itu. Kawan-kawan, titiang jalan salah ketiga. Udah dados kan tiang mudi. Sapa sira ranane? Ya, bisa kejunduk sareng tiang ngriki. Nah, ini ya, Dok. Bener sing ada di sini. Pengapih puri Melawu. Pantehan kok. Barang ada yang takut juga. Tekan bena mai. Bapak kena ningeh kocap Ida Déwagung Putra. Nah, yén kéto, mula-mula tanggal Ida Rangga. Titiang Punya Kios, wantah Patih Anom saking Puri Melawu, kasareng parekan sareng kalih. Kéné cening Ratu, Déwagung Putra, mula mémé ajani. Ida nusukan, tusing gerian. Sakéwala, ulian sing Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Déwagung suba jani. Nggih. Ya sapunika, liang manah titiang, pirengan Déwagung Putra Kakung titiang. Sané mangkin punapi mangkin Ida Hyang Widi Wasa. Kéné, mémé ninggal amarta, di puri Melawu ada pawiwahan. Mémé ngelah winaya, mangkin méja, karya nonton panggung. Jani, tuké-tuké, orén mémé nyamar dadi manusa. Iya, dados manusa. bani, iringan beneh ka puri.